Kan caan Pathian thang Pathian bia in kan thawk hna lai. Pathian bia relnak kan thang kan caan kan thawk hna lai. An caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman. An caan vialte cu Pathian thangṭhatnak caah biakinn chungah khan an hman. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian zultu hna cu kan Bawipa Jesuh cu kan caah a thi i a tho ṭhan ti kha an mit hrimhrim a hmuh i an lung aa lawm tuk i Jerusalem ah khan an kir ṭhan i an caan vialte cu Pathian thangṭhatnak caah biakinn chungah an hman ti kha kan hmuh bantukin ni thaizing caan zongah nangmah an zumtu, nangmah an dawtu, nangmah an bochantu fanu fapa hna zong an caan hna hi na tlang thiang ah hman ding in hika hmun ah kan hung phan ṭhan cang. Caan ṭha, caan sunglawi kan i timh bantuk in na kan pek caah na min kan i thangṭhat. Na thiang thlarau in kan umpi. Ringawn tumtu si hna seh, ṭuanvo phawtmi vialte zong si hna seh, nangmah lawnglawng kan i bochan nang nih kan hramthok in kan dongh tiang kan telpi ko. Thazaang thar kan i laknak ah thluachuahnak kan pe ko. Kan i thangṭhatnak na kut thianghlim ah chan in a kan khambawi Jesuh Khrih na min lang bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah Bawipa hi kan caah ṭha ni thar thla thar hna zong cun a biakinn thiang hna zong damlawm te a kan phanter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak in kan rak dir hna lai i timhcia ka si tiin Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Ka hruk dingmi mualphonak ah hruk ka chin dingmi hingluchin ah chin ka in dingmi vailam cung thihnak na in. Ka sual vialte thilpiak ka si i ka ningzan ah phenhpiak ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan nun ning bang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan nun ning bang. Timhcia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan nun ning bang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan nun ning bang, timhcia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu. Ei awk ti lawng ni puan Tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu. Lamhruaitu le hmuhpektu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu in rak ka ther hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaangtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhartu dawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo tu dawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak chim hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo tu dawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le hmunpektu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in ka cheu i rak ka ter hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhartu dawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kalnak in, misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka mawka khawh tu dawtnak a nunnak tiang pek in kan tu maw harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le temhinnak siseh khawh lo tu dawtnak la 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 Hallelujah la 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 la. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngthanhnak in caan kan van peh lai. Nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian nih damnak kan pek i amah biakinn thiang chungah a phan khomi vialte nan dihlak Happy Sunday tiah Khrihfabu aiawh nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih thlua in chuah cio ko hna seh. Nihin ah hin ka dang hmun dang lei zong in a kan pupimi an um i cu zong cu theihternak in caan kan van peh lai. Nihin ah bulletin zongah a ṭialmi chungah khan kan van that thluahmah ko cang hna lai i a hmasabik ah Mizoram Lawngtlai lei in a kan tlawngmi nihin zongah biatawi a kan chim dingmi kan pastor a simi Reverend V Suikhar Lian LIK BK i superintendent a kan ṭuanpiak liomi a si. Cucaah nihin zongah biatawi a kan chim te lai i na umnak hmun tein kan dirpiak law Khrihfabu nih lunglawm ding kan in don tinak ah khuazapei kan biakpiak hna lai. I anih hi vuangtu a si i a min zongah khan Reverend V Suikhar Lian na tiah aa ṭial lai. V timi kha vuangtu tinak a si. Cucaah ICBC Khrihfabu chung zongah vuangtu chung tam ngaite kan um i u le nau tampi na ngei ko ti kha von chim zong kan duh. Lunglawm tein kan in don. Pathian nih na lam tluanter ko seh. Tampi kan i lawm. Cun German lei in a kan pupimi a kan tlawngmi a um i Pu Peng Thang Lian a si. Germany in a kan tlawngmi a si. Anih hi Roda pa Pu Thawng Cung Lian i a nau a si. A luancia kum zeimawzat zongah ka te hin kan a kan dirpiak i kan i lawm. Hi Pathian nih na lam tluanter ko seh. A chungkhar he zong an kan tlawng i a fale zong ICBC ah tipil an a rak ingmi kha an si. Cucaah atu zongah dam tein na kan phanh caah na cungah kan i lawm ti kha van chim kan duh. Cun state dang in a kan tlawngmi an um i Pu Zing Uk le chungkhar hihi state dang in a kan tlawngmi an si. Zaangfah tein an kan pupi ti thawng kan theih nan umnak hmun tein kan dirpiak u law Pu Zing Uk le chungkhar e ka khan an si hi i kan i lawm tuk. Pathian nih nan lam in tluanter ko hna seh. Indianapolis nan kan tlawn caan ah Khrihfabu chungah nan kan pupi caah kan i lawm ti kha a van chim nolh kan duh. Cu vial cu nihin ni mileng kan ngeihmi tete an si e. Vai a biapi mi pakhat ka van philh dengmang. Texas lei in nizan ti ni ah mino camp mino program in tuah a si bantukin speaker ah kan sawmmi cu Reverend Chan Hnin Thui a si i anih hi Agape Baptist Church Dallas Texas in a kan tlawngmi a si. Cucaah zaangfah tein na umnak hmun tein van kan dirpiak law Khrihfabu nih kan i lawm tuk tinak ah kuzapei kan pekpiak lai. I thawngṭha chimnak zongah theihternak kan tuah lem ti lai lo. I amah pumpak cungah siseh cun Agape Baptist Church chungtel nan dihlak le hruaitu vialte cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha a von chim kan duh. I mino nih an chimmi ka theihnak ah kan cawnpiakmi zong a ṭha tuk hringhran an ti. Kan i lawm, thazaang tampi an la. I hmailei zong na rianṭuannak zongah Pathian nih thlua in chuah chinchin seh ti kha van chim zong kan duhmi a si. Cun youth camp cu kan chim cang bantukin tluang tein lawm tein tuah khawh a si. Hi youth camp tuahnak ding caah khuakhang leiraltu hna mino vialte upa hruaitu nan dihlak cungah siseh, cun a kan cawnpiaktu kan pastor Reverend Chan Hnin Htui cung zongah siseh, cun a herh ning in ei le din zong a kan petu a kan hlutu Ena Dawt Tha Zing, Ca Tin Rem le Pi Pen Hle nan cung zongah hleice in kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pekmi hna mino ca siannak he thluachuah ning kan hrawp cah kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah chinchin hna seh ti kha lawmhnak bia van chim nolh ṭhan kan duhmi si. Cun bulletin zongah zeimawzat cu ṭial cang a si bantukin hmaizerh Zunthla ni 11 zerh hi kan Khrihfabu chungin CE department lei in caan hman a si lai. I hi hi hmaizerh cu kan fale nih pulpit cungin caan in kan hmanpiak lai i an i an i timhtuahnak ah Pathian nih thluachuah hna seh law lamhruai cio hram hna seh ti kha a nu le pa zong nih thlacamnak kan bawm hna usih tiah kan in sawm hna. CE lei hruaitu zong nih timhtuahnak ṭha taktak nan kan nan kan ngeihpiaknak cungah kan i lawm. Nan i timhtuahnak a tlamtling tein Pathian nih a sunparnak ca in hmang chinchin hna seh ti zong Khrihfabu min tein nan sinah lawmhnak bia van chim nolh ṭhan kan duh. Cun VBS timi Vacation Bible School timi kha a um lai i hi hi CE hruainak ṭhiamṭhiam an si lai. June thla niruk in thawk a si lai. Biakinn ah a si lai i zing suimilam pariat in sorry zing suimilam pahra in zan lei suimilam pathum lakar a si lai. Hi VBS ah hin nu le pa le hna zong nih kan fale vialte kha VBS chungah tel mi vialte ṭuanvo lakin cuti cun umkalnak he thla in timhtuahnak he hi VBS ah tel khawh ding in von i tim cio hna usih ti zong kan in sawm hna. Cun Recovery Camp bulletin zongah kan ṭial cangmi a si. Recovery Camp, camp hi a biapi ngaingai ah Khrihfabu nih ruahmi a si bantukin kan Khrihfabu chungah mah le mah aa tei kho deuh lomi ti bantuk cun thazaang a dermi ti bantuk tete kan um a si a si si ahcun atu zongah hin hi program chung zongah kal a duhmi kan um si ahcun zeimaw tiin pastor te sin zongah biakchawnh khawh le timhtuahnak zong ngaih ṭham ding zong in kan in thanh duhmi hna a si. Cun hi kong he pehtlai in min cazin cu a pemi hna hi kan um pah. Cucaah hi kong he pehtlai in umkalnak le chuahluhnak ah zeihmanh nanmah tein tawlrel loin Khrihfabu hruaitu te nih tawlrelpi a si lai. Khi kal ni a phanh tikah nan inn te ah hika hin pastor te nih kan in lak kan in dong hna lai i cuti te cun ṭuanvo lak a si te lai ti zong kha von chim kan duhmi a si. Cun kal, kal aa timmi paohpaoh nih i kalpi dingmi, i ken dingmi bulletin zongah von lakter a si cang i ihphah khuh, puan, chantling le travel i ken cio a si lai. June thla ni hlei nga ni hlei sarih tiang zarh fatin, zan fatin biakinn ah Pathian thangṭhatnak zong peh a si fawn lai caah hin hi program hrimhrim hi Khrihfabu nih thlacamnak he bawmh in cun chungkhar cio zong nih thlacamnak he ṭan lak in program ah i tim cio hna usih ti zong van sawm kan in duh hna. Cun bulletin ah van ṭial a si ko cangmi parking lot kong kha kan thanh ti lai lo. Hihi kanmah tein van rel cio ding zong in ka van in sawm hna. Parking lot he pehtlai in parking kong he pehtlai in hika hmun in kan that ti lai lo. Bulletin kha kanmah tein rel cio ding in kan in sawm hna. Cun nihin zan lei mission board meeting um lai timi kha a um ṭham lai lo tiah mission lei hruaitu nih thawng thawng an kan thanh. Cun pa bu meeting nihin zanlei pumh dih in pa bu meeting um lai. Hi pa bu meeting hi a biapi ngaingai mi a si i pa bu committee lawng kha si loin sang kip ah ṭuanvo ngeitu hna pa bu committee hruaitu ding i an in biakmi hna an in chawnhmi hna sang kip ṭuanvo ngeitu hruaitu zong kha taantak ding in kan in sawm hna. Hi meeting hi biapi ngaingai mi si caah pa bu lei in zaangfah tein ṭuanvo ngeitu vialte EC siseh cun committee siseh cun sangkip i hruaitu vialte kha tantak dingin kan in sawm hna. Cun nihin ah bulletin ah kan kan tial bantukin special collection a um i khakha nihin bulletin nih thawhlawm a khawl lomi Khrihfa upa nih cu special collection ca thawhlawm nan kin kholhpiak te lai ti zong kha zaangfah kan i nawl chih hna. Cun nihin zanlei suimilam paruk ah zarh fatin te Khrihfabu nih pumhnak ngeihmi program um bantukin hi program ah hin nihin cu singsong service in caan hman a si lai i hi singsong service hin hlasatu zong fialmi hna ṭha tein timhtuahnak an ngei dih cang. Cun a bikin kan fale mino hna zong sawm chih kan in duh hna. Nihin ah hin speaker pathum kan sawm hna i zanlei ah hin education lei he pehtlai in education hi Laimi nih tha kan pek hrimhrim awk a si i education hi zeitluk in dah a biapi timi lei a kan chimtu hnga Christopher Bawikian a si lai. Amah hi education lei zong in saya rian a ṭuanmi a si. Cun upa pipi zong ca a chimmi si i amah sin zong in biatawi kan ngeih te lai. Cun engineering kong he pehtlai kan ti tikah mino tampi nih engineering kai khawhnak ding caah hin zeitindah kan i bawmh khawh lai, lam hi bantuk hi bantuk hi a um i zeitindah preparation kan tuah lai timi kha Asing Liantu Cung Lian nih a kan chimh te lai. Cun Dr. Lian Ceu Hnin nih medical kong kan ti tikah medical doctor he pehtlai in biology kong zong he pehtlai in kan mino tampi nih hmailei ah sibawi ṭhaṭha kan chuah khawhnak ding caah zeitindah kan i timhtuah khawh, zeitindah kan i bawm khawh, hi bantuk lam um hi ti bantuk hna theihternak le cawnpiaknak zong biatawi chimnak a kan ngeih te lai i nu le pa hrimhrim zong nih kan fale hi zeitluk in dah kan duhpiakmi hna a si, kan fale hrimhrim zong nih kei hi zei bantuk lam dah hmailei ah ka si lai timi i zuam duhnak thinlung siseh, thazaang peknak siseh tin nihin zanlei ah cu bantuk thazaang peknak cu um lai caah atu bantuk hin minung tampi chuahpi chuah cio ding in kan in sawm hna ti kha hi mun hin van chim zong kan duhmi a si. Cun hmaizarh chungah kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi cu Europe ram ah nawlpi nupi ṭhitnak ah siseh, cun a chung le zong va tlawn pah in zarh hnih chung khualtlawn an i tim. Cucaah dam tein an umkal chuah luhnak hnga Khrihfabu nih thlacamnak kan bawm cio hna usih. Cun hi kong he pehtlai in anih hi kan church secretary si bantukin secretary rian he pehtlai in ṭuanvo nganpi a ngeimi si bantukin a um lo lakar ah ho zei bantukin dah rian kan i bawm lai, cu bantuk dah thil thil umtuning si ti bantuk a um lo kar i amah he pehtlai in a rian kha hikan kan ekmin pastor Reverend V Tluang Thang nih a chan chung te lai i amah rian kong he pehtlai in cuticun ekmin sinah thawngthanhnak le bawmhal khawh zong si te lai ti kha zarh hnih chung amah nih ṭuanvo lak chung lai ti zong kha thawng kan in thanh hna. Cun nizan ah kan Khrihfabu chungah aa ṭhi ummi an um i kan Sunday School sayamah Azing Zing Ṭhapar le cun kan Khrihfabu chungtel tlangval ṭhiamṭhiam a simi Rocung Rocung Lian ti ma si kha? Eh, ha? Eh, Van Rocung Van Rocung ṭhitumnak an tuah i cucu kan i lawmhpi ngaingai hna. Atu bantuk hin mino Khrihfabu chungah kanmah le kanmah kan i ṭhitum le kanmah le kanmah in chungkhar kan ser a sunglawi hlei kan ti. Cucaah mino tampi zong nih kanmah le kanmah chung hin ṭhitumnak kan tuah khawh nakhnga thazaang chuah cio in mah le mah i daw peng ko hna usih ti zong kha van chim nolh kan duhmi si. Cucaah an Khrihfabu chung vai an chungkhar chungah chungkhar thar an si bantukin Pathian nih thluachuah hna seh law vawlei thluachuah van thluachuah lam hruai ko hna seh timi lunglawmhnak ah kan dihlak in kuzapei pek piak hna usih ti kan in sawm hna. Tampi kan i lawm. Cu vial cu kan thawng theih khawh tawk cu a si rua ti kan ruah i kan dalmi tete um sual a si si ahcun caan ngeitu sing theih khawh ṭhan kan i zuam te hna lai. Kan thinlung ruahnak Pathian he pehtlaih ding in thazaang thar la cio ding kan in sawm hna. Tampi kan i lawm. Si atu cu vei ah hika hin Lawngtlai lei in a kan tlawngmi LEKB lei i a kan tlawngmi kan pa a simi Reverend V Sui Khar Lian nih biatawi chimnak a kan ngeihnak caan si cang lai i hmai ah chuah ding in hika hmun pulpit ah hung kai ding upatnak he kan in sawm i lunglawm tein kuzapai biaknak he sawm hna usih tiah kan in sawm hna. I anih hi caan tawi hika hmun ah a kan tlawng liomi si bantukin Pathian nih na lam tluanter seh law, na khual lam zong tluanter seh law, kan miphun he pehtlai in Pathian nih in hmang chin chin ko seh tiah Khrihfabu ai on lawmhnak van chim ta kan duh ti kan i lawm. Hallelujah. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha tuk hringhran. Hika tiang tiang nan sin ka rak phak khawhmi hi khuaruahhar thil a si. Nihin caan ah hin keimah pumpak lawng si loin ka ratnak Khrihfabu LEKBK aiawh in nan dihlak in kut kan tlaih hna. Bawipa nih nan dihlak in thluachuah in pe ko hna seh. ICBC hi bantuk hin hi atu bantuk kai pumh hlan ah zong ah hin live Facebook i live in an rak thlahmi program ah khan ka rak i tel tawn. Kannih lei caah cun zarhpi ni zan lei zan ṭim deuh vak khi va si cang. Ih hlan deuh ah khan zeimaw caan ah cun nan program ah hin ka rak tel ve i caan nan hman ning hna ka lung a rak tling ngai. Nikum November thla ah khan kan theih bantukin Kawlram a buai ruangah hika ICBC in upa hna pastor pathum Reverend V Tluang Thang, Reverend Dr. Lal Cung Awi le nu pastor pakhat le youth hruaitu hna nih Lawngtlai an rak phak tikah khan kan rak i tong hna. Asinain caan saupi kha an ratnak kha i har a tongmi kan u le nau hna an umnak dihlak phak ding i an rat ca khan Lawngtlai ah caan sau an um man lo caah kei ka rian kha zung tawlrelnak a si caah chuak thiam ka si lo caah caan sau kan hmangṭi kho hna lo. Kha lio caan ah khan atu bantuk hin nan sin ka phak kho lai timi hna hi ruahnak ah um bak lomi a si. Pathian a ṭha tuk hringhran. Hika ka rak phak hnuah zeitluk in dah Chinmi, Laimi hi Pathian nih thluachuah a pek hna timi hna kha ka rak hmuh tikah ka khuaruahhar ngai. Pathian nih thlua an chuah ko ti hmelchunhnak kha tampi chim ding a um lai. Kan theih bantukin Kawlram a buai ruangah a hlan i kan tuah bal lomi rian a dangdang kan tuah. Kei zong hika ka rak phaknak a ruang bik cu ramkip um Thantlang peng conference hika Indianapolis i an tuahmi June nihnih nithum chung an tuahmi ah khan sawm ve ka si caah hika hi ka rak phaknak a si. Kan unau har a tongmi hna siseh, kan theih bantukin Kawlram cu ral a thawh cuahmah lio a si. Ral tukin kan u le nau tampi nih an nunnak tiang tiang an pek hna. Thisen tampi a luang cang. Mi tampi pumtling loin an um cang ti kha kan theihmi a si. Cucu zeitindah atu nak i fekfuan deuh le ningcang deuh in kan ṭuan khawh lai timi kha khuakhang khuakhang lairel in zahan le zahan timi kha hika hin kan unau le cheukhat pawl he caan kan hmangṭi hna. Nihin ah hin zeitik tiang dah a rauh lai timi kha ahohmanh nih kan chim kho lo. Asinain a donghnak ahcun teinak kha kan hmuh ṭhiamṭhiam lai timi kha i fiang hna usih timi kha nihin ah hin ka chim duhmi a si. Pathian nih kan ca i teinak a tuahmi cu zeitindah a tuah kan ti ahcun dawtnak in a tuah. Dawtnak in teinak kha kan tuahpiak. Kan ram kan miphun ca i kan rak tuah cangmi zong kha zei ruangah dah kan ti ahcun dawtnak in kan rak tuahmi a si. Dawtnak cu vawlei ah hin a nak i hmual a ngeimi a um lo. Dawtnak hi a ṭhawng cemmi a si. A donghnak ahcun teinak khi kan hmuh hrimhrim lai timi kha nihin ah hin ka chim duhmi a si. Cucaah cun u le nau hna, hika i ram ṭhatnak hmun i kan ummi hi zei ruangah dah Pathian nih hika i kan ummi hi herhnak a ngan ngei lai. Kan u le nau hna har a tong cuahmahmi siseh, ral dothlennak tuah cuahmahmi ah siseh, cuka cun tha chia loin lungdong loin i zuam chin lengmang usih timi kha nihin ah hin ka chim duhmi a si. Nan sinah hika i nan hmaika i ka van dir ah hin chim ding tampi a um lai nain cu cu hika i ka ratnak a ruang bik a si caah khan nan sin zongah khan cu cu tam deuh ka von chim duhmi a si. An chim tawnmi ahcun caan sining an chim tawnmi ahcun fingrei a cah lai khi a muih khun lio a si an rak ti. Cu bantuk cun kan Kawlram kan zoh tikah cun muihnak chungah an um lio a si. Kan u le nau hna kan dawt cukmakmi hna muihnak chung i an um lio a si. A muih khun lio a si ti kha kan fian ngaimi a si. Asinain kan chim bantukin fingrei a cat te lai, khua a dei te lai. Asinain zeitik ah dah khua dei lai ti kha ahohmanh nih kan chim kho lo. Atu nak zongin mui chin chin kho a si. Asinain cu a muihnak pin lei ah cun ceunak khuadei a um lai ti kha i fiang hna u sih. Zei ruangah dah kan ti ahcun van le vawlei a chung i ummi vialte cung i nawlngeihnak ngeitu cu kan biakmi kan Pathian kha a si. Psalm number 46 verse 7 in kan zoh ahcun tihin kan hmuh. Lianngan Bawipa nih a kan umpi. Jakob Pathian cu kan himnak a si. Ra law, zohhmanh, Bawipa i a tuahmi hi zohhmanh, zeitluk khuaruahhar thil hna dah leicung ah hin a tuah. Hi vawleicung pumpi ah ral cu a deihter dih ko hna. Likuk cu a khiah hna i fei cu a hrawh dih hna. Phaw hna cu mei in a khangh dih hna. Raldohnak kha ngol u, a ti hna. Cun keimah cu Bawipa ka si hi hngal tuah u. Miphun vialte hna uktu cu ka si. Vawlei pumpi ah a ngan bikmi cu ka si, a ti. Lianngannak he a khatmi Bawipa cu kan sinah a um. Jakob Pathian cu kan himnak a si. Zeiruangah dah hi muihnak pin lei ah khin ni ceu dawh a um te lai kan ti ahcun kan chim bantukin Pathian kan biakmi kan Pathian hi kan sinah a um ko. A caan khiahmi a tlin tikah cun zalonnak, luatnak kan ram khi a kan pek te ko lai ti kha nihin ah hin mah cu cu ruahchannak a thar i ngei in i hrim hna u sih. Hika hmun in kan tuah khawhmi ah kan tuah khawhmi kha ai khat cio lai lo. A phunphun in chim ding a um lai. Cuka cun kan tuah khawhmi ah khan lungdong loin i zuam chin u sih ti kha nihin ah hin ka chim duhmi a si. Tampi kai lawm. Ka zapi hmun ka te dir in Pathian thangṭhat hna usih. Sual thianthiammi sinah khan na kal cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Jesuh vel kha tling tein na zum cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hawrha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Nifate in Jesuh sinah na kal maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Vailamtah a ingmi kha na nganhchan maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hawrha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Khambawi ṭum tikah na lung a thiang lai maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Na thlarau vancung luh awkah naa tim maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hawrha bang a thiang cang maw? A ti in sual thiannak na hmu maw? Na sualnak na nehmi puan kha hlaw cang tuah. A ti in na sualnak va thianh tuah. A thiang lomi caah nunnak ti a luang. A ti in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh, Bawi Jesuh, a ti in, a ti in, nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hawrha bang a thiang cang maw? A ti in sual thiannak na hmu maw? Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl na kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal Cathiang ka vun rel ta hmasa hna lai. Malakhi dal thum a hme pahra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in aa rak pu u. Cun ka inn chungah rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kaan hunpiak hna le hunpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kaan thlethnawh hna le thlethnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Matthai dal ruk a hme 19 chung. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fiar khawhnak vawlei ah hin nan chawva khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an fiar i an baoh khawh lonak vancung tu ah khin Nan chaw kha va khong u, zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong um ve lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le vel he a khatmi nifa kan nunnak a lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian nung zarkhat chung harnak phunzip chung na kan khamh i maw ka Pa ngandam lunglawm tein nihin zong nan thiang ni ah Bawipa hika na biakinn thiang chungah nangmah thangṭhatnak caan ṭha a thar in na kan zaangfah cahin kaa lawm i na min kaan thangṭhat ko. Maw Bawipa Pathian hika nangmah thangṭhatnak kan rat tikah kan pum lawng si loin thluachuah na kan pekmi chung cio in cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh mission rianṭuannak ca siseh na sinah kan rak put cang. Bawipa hi chawva hi a thiang in kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko. Petu na fale pakhat cio an nunnak zong nifa an rianṭuannak ah ngandamnak pe hna law Bawipa Pathian an ṭuan an kawlnak cungah thluachuah bangmalza ṭhum thlak ko hna. Hi chawva le kan nunnak kan caan a tangmi nangmah kut thiang chungah chan bu in Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih bochan in lunglawm tein na sinah thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Hi kan vawlei pi hi ser a rak si hlan ah Pathian sinah bia a rak um cang. I dannak um loin kan biak chung zing nu le bia cu sining aa khatmi an si. Khua an sa ṭi, zeizong vialte hi cu bia cun Bawipa nih a ser hna. Ceunak Bawi Jesuh a dawtnak a ngan ee, milianngan mi sifak, thleidannak ngei lomi dawtnak Bawi, lawm in thangṭhat si a dawtnak sung ruangah hmunhma thleidang loin a khatmi ceunak pe zungzaltu Jesuh kan ceunak a si. Lei le van thil hna le thingkung saram dihlak bia tel loin sermi an um lo. Zeizong vialte hna i an nunnak hrampi cu Bawipa sin a ummi bia cu a si. Cu nunnak nih cun ceunak a pek i muihnak nih a mit kho ti lo. Ceunak Bawi Jesuh a dawtnak a ngan ee, milianngan mi sifak, thleidannak ngei lomi dawtnak Bawi, lawm in thangṭhat si a dawtnak sung ruangah hmunhma thleidang loin. Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu amah bia kho dingin a biakinn thiang chungah siseh kanmah le kan umnak hmun cio te lam kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Naizarh cu youth camp ah cun kan va kal i kan i nuam ngaingai. Keimah cang in cun ka lunghmui ngai ka lunghmui ngai te. Nan mino pawl zong chimh zong an ngai ngai te ka ruat. An lung zong a fim ngaingai ka ruahnak leng in an lung a fim. Cawnpiak zong an nuam tuk. An u le chimh hrimhrim an ngai i ka zohthla tuk hna i nan mino cung zong lungruahnak tampi ka ngei. An u le pawl nih an hruai ning hna ka zoh tik zongah mino pastor nu nih a kan hruai ning zoh tik zong lunghmui ngai ngai i lunghmui tein kan rak tlung ti kha a pakhatnak te ah van chim ka duh lunglawmhnak bia kha an cungah van chim ka duh. Cu inn i an tlun tikah nu le pa zong nih i ralrin hau ngai tawnmi cu pakhat hnih te an van palh sual ah khin na youth camp kaimi vialte cu khika dah na chiah dih ti hrawnghrang khi a bawh in kan bawh ve tawn i i ralrin a hau ngaimi si tiah ka ruat. Kan fale cu voikhat nih youth camp kainak an nunnak aa thleng dih lai lo duhsah tein aa thlengmi si caah nu le pa hna zong nih thazaang pek zia thiam hna usih ti zong kha chim ka duh. Inn ah kan rak tlung i pastor te hna zong nih rawl hna an vun ka eipi. An ka zohkhenh ning ka zoh tikah hin nan ka dawtnak ka hmuh i lunglawmhnak tampi ka ngei. A hlei tein tuchun caan zongah ka pale le ka ule hna thawngṭha bia an chim tawnnak hmun te hika hmun ah ka dir kho ṭhan. Bawipa cungah kaa lawm tuk hringhran. Ka pale le ka ule le ṭuanṭi hawi vialte nan cung zong kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. Ka rat ah hin ka chim pah tawn i kei hi hika Khrihfabu hi nan sin Indiana ka rat paoh ahcun ka rak i pumh tawn lengmang nak te si tikah tuchun zong Bawipa nih nan sin te lam a ka hruai caah Bawipa cungah kaa lawm tuk ti te kha van chim ka duhmi a si. Tuchun ah kan i ruah hnga dingmi Bible ca hi Pathian bia hi atu nai youth camp ah kan tuahmi kha a si. Hikan t-shirt te kan tuahmi te um i mah cu t-shirt ah kan hmuhmi te cu a tlangtar cu The truth shall set you free. Biatak nih an luatter lai tiah timi te kha a si. Mah cu biatak nih luatter ding timi hi nihnih nithum chung kan cawng i kan fale tete zong an nunnak ah a ṭhahnem lai tiah ka zumh. Kan fale ca lawng si loin luatnak tiah timi hi nu le pa zong nih tuchun ah hin kan theih kan ngeih a hau i a luat ciomi kan si a hau ti hi ka zumh. Cucaah cun tuchun i kan ruah hnga dingmi zong hi biatak nih an luatter lai ti a si. Ka rak a thimi Bible cacang hi Johan dal riatnak relnak 31 le 32 kha a si lai. A tlangpi a luatmi le a luat lomi Johan dal riatnak relnak 31 le 32. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Mirang Bible in kan, kan chim si ahcun remain in my word ka bia i pe u law you'll become my disciples and you will know the truth and the truth shall set you free. Biatak nan hngalh lai i cu biatak nih cun an luatter hna lai ti kha tuchun caan ah kan ruah hnga dingmi a si. Bawipa nih a biathiang kan theihmi thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla van cam ta hna usih. Dawtu Pathian tuchun caan ah na hmaika kan rak rat tikah hin thilri tampi he a rami zong kan um lai. Kanmah nunnak ah siseh, kan chungkhar nunnak ah siseh, ṭemṭawntu thil, kanmah nih kan tei khawh lomi thil tampi he a rami kan um ko lai. Na hmaika kan ṭhut tikah hin na bia kan ngaih tik zongah hin Bawipa luat lo ngai in tlaihkhihmi kan um ko lai. Cu vialte cu Bawipa kan luat khawh nakhnga ca dingah hin tuchun caan thawngṭha na kan chimtermi na kan ngaihtermi a si tiah kan zumh i hi thawngṭha kan chim lai tikah nangmah bawmh kan herh ko. Kan ngaih lai tik zong nangmah bawmh kan herh ko. Na bia cu a ṭhawngmi a si bantukin na bia in kan luat khawh nakhnga nangmah hrimhrim nih hi na biakinn thiang chungah hin kan umpi. Kanmah le kan umnak hmun cio kan umpi law a hlei tein kan nunnak hrimhrim ah hin kan umpi law miluat kan siter hram ko sawh tiah Jesuh min lawng bochan lunglawm ten thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Miluat nan si lai tiah timi ka van relmi a can khawhnak dingah hin Bible ka van relmi chungah khan thil pathum a um. A pakhatnak cu a cawnpiaknak a bia kha nan zulh lai ti si. Mah cu bia kha voikhat hnih theih lawng khi si lo, nan i nunpi lai, nan nunnak hrimhrim a um lai i nan zulh lai ti kha a pakhatnak i a herhmi a si. A pahnihnak a herhmi cu ka bia nan zulh lai i nan zulh lai caah khan ka zultu taktak cu nan si lai ti kha a pahnihnak. A pathumnak ah cun pehtlai tein ka, ka, ka bia nan ngaih i nan chungah a nun i ka zultu nan si si ahcun biatak kha nan hngalh lai. A palinak a donghnak kan relmi cu miluat nan si lai tiah cu biatak nih cun an luatter hna lai tiah timi khi a palinak i a va ummi khi a si. Pakhat hnu pakhat tein chim khawh ka van i zuam lai. Keimah hin i pe uh tiah phundang in cun chim khawh si. Remain in my word, abide in my word. Kan cawnpiak hna nak kha zul uh tiah timi te hi pakhatnak te van chim ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih a chimhmi hna pawl hi mi sawhsawh khi an si lo. Verse 31nak ah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha tiah a ti. Misingpi chimhmi hna a si lo, a zum ciami Judah mi hna kha a chimhmi hna kha a si. Cucaah cu a pakhatnak ah cu bia kan i nunpi khawhnak kan zulh khawhnak hnga ding cu a zumtu si hmasa a hau. Mah cu hnu lawng ah cun a zultu, a zultu si hnu ah biatak kan hngalh, cu biatak nih cun luatter ti kha amah le step ning te khan ummi si. Zumtu si hmasa bik kha a haumi a si. Mah cu a bia zulh tiah kan timi cu abide tiah kan timi remain tiah kan timi cu huam caan paoh i a bia va ngaih a bia zulh ti khi si lo. Pungman tein pehtlai tein chun he zan he pehtlai tein nun kha a bia i pehtlai u zul u tiah a chim duhmi te cu a si. A bia theih sawhsawh lawng si loin nunpi zulh kha biatak hmuhnak ca cun a herhmi cu a si. Pastor pakhat pa nih a chimmi cu Bible study nan tuahnak nih Pathian an hngalhter hna lai lo tiah a ti. Bible ca nan rel tikah nan cawn tikah Pathian kong cu nan hngalh ko lai. Pathian hngalh tiah kan timi cu a bia a nawl nan ngaihnak lawnglawng nih Pathian nan hngalh lai tiah a ti. A bia theih kha Pathian kong theih a si. Sinain Pathian theih tiah kan timi cu amah bia kan zulh i a nawl kan ngaihmi kha Pathian theih tiah kan timi cu a si. Mah cu Pathian bia kan i nunpi kan zulhmi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kan cawnpiak hna mi kha zul u tiah a timi cu a si. Mah thai ka 21 chungah kan hmuhmi cu pakhat pa nih fapa pahnih a ngeih hna i lo kal a fial hna. A fial hna upa deuh kha a fial i ka fa nak lo ah va kal tiah a ti i a fial i a fapa nih cun no. Tuchan kan fale nih an i thiam bikmi biafang te rak hman ve no ka kal kho lo tiah a ti. Sinain khua a ruat ṭhan i a pa fialmi te kha a ka pa fialmi tuah lo cu a ṭha lai lo tiah a ti. No tiah a ti ko bu khan lo ah cun a va kal. A nau deuh pa kha a fial ve kha ka fa lo ah va kal tiah a ti. Ah ka pa ka kal lai tiah a ti. Yes tiah a ti nain mah cu pa cu a kal lo. No tiah a timi pa kha a kal le yes tiah a timi pa kha a kal lo. Mah hi tuanbia ka rel tikah hin ka lung chungah a chuak ngaimi cu zumtu kan nunnak zongah hin biakinn ah kan ra i thawngṭha kan ngai i amen tiah cun kan i ti sek kan lu zong kan i suk sek nain leng ah kan van chuak i amen amen tiah kan timi kha kan tuah lo bantuk hin aa khat bakmi a si. A upa ziaza cu kan nunnak ah khin ah cu bantuk cu a har tuk eh tiah kan ti ko kan duh sel kan let khan tuk lo nain e Pathian bia pei si tiah kan i nunpi bantuk mi khi a si ve. Mah cu hna pahnih cu hodah a bia an pa bia kha a ngai i ho cu dah fa ṭha deuh a si tiah kan ti si cun a pa a chim lio ah no a ti ko na a tuahmi pa kha a pa a lawmhtertu pa cu a si. Bawi Jesuh Khrih a cawnpiaknak nunpi tiah kan timi cu mah cu cu a si. Zulh tiah kan timi cu kan huam e, Huam lo e ti si lo. Kan duh e, duh lo e ti si lo. Kan ti kho e, ti kho lo e ti si lo. Tuah u ti a kan timi tuah kha kan cawnpiak hna na zul u ka bia i pe u tiah a timi sullam cu si. Mah cu lo cun luatnak tiah kan timi kan duh tukmi thla kan cam lengmang mi kha hmuh khawh a rak si taktak lo. Verse 31 nak B nak ah kan van hmuhmi cu kan cawnpiak hna nak kha nan zulh lai i ka zultu taktak cu nan si lai tiah a ti. Zultu taktak tiah kan timi hi tahchunnak van lak ah a ṭha bikmi cu zultu 12 hna kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak kawh hna. A hmasa bik ah Peter le a naupa Andrew, a pahnihnak ah James le Johan a kawh hna. Nga an tlaih lio ah rian an ṭuan lio ah ka zul u tiah a ti hna i follow me tiah a ti hna i chikkhat te ah an zulh. An sining vialte kha an kaltak, an hawi le kom, an chungkhar, an khua, an sining dihlak te kha an kaltak i Bawipa nawl an zul i an zulh. Bawipa ka hngak ta rih, inn ah ka va ṭin ta rih lai, ka chungkhar pawl ka va chim ta hna lai ti zong si lo. Bawipa nih a kawh hna le cangka te khan Bawipa cu an zulh i an sia a herhmi a tampi lengluang ko lai. Zeitindah hmailei ah a can ti lai ti hngal loin an zulhmi a si. An lungthin chungah hin thil tampi a um ko lai. Cu bu te cu Bawipa bia kha an zul i cu hna cu zultu tiah tuchun tiang zong kan timi hna cu si. Cu hna zultu cu a dongh khitkhet tiang Bawipa hnu an zul i Bawipa nih nawl a pek hna. Ka zultu vawlei hmun zakip ah va ser hna tiah a timi hna nawl an zulh ruangah an nunnak tiang an pek i zultu taktak tiah kan timi cu mah cu cu si. Kan duh bikmi, kan huam bikmi kaltak kha zultu hna kan rian cu si. Kan ṭih bikmi pahchih ṭualmal kha zumtu hna, zultu hna kan rian cu a si. Bawipa bia a zulmi, a nunpimi hna kha zultu taktak cu nan si. Kan cawnpiakmi hna kha nan zulh ahcun ka zultu taktak cu nan si lai tiah a ti. Zultu taktak si khawhnak ca dingah hin duhmi paoh tuah, lungthawh caan paoh ah tuah, i relrem caan deuh paoh ah tuah ti a si hrimhrim lo. Kan relrem lo bu, kan ṭih bu, caan kan ngeih lo bu te kan tuahmi khi zultu taktak nunning cu a si. Mah cu bantuk cu luatnak a hmumi cu an si. Verse 32 nak ah biatak cu nan hngalh lai i a ti. Cu biatak hngalh tiah kan timi cu zeidah a si kan ti si ahcun cu biatak hngalh tiah kan timi cu Bawipa a ṭhawnnak, Bawipa a lianngannak hngalh khi a si. Pathian bia ṭhawnnak tiah kan timi hi a bia khin a ummi a si lo. Pathian nih a chimmi bia a si ca tu ah khan ṭhawnnak a ummi khi a si. Hi bantuk Bible ca hi minung zong nih khin va ṭial ko hna sehlaw mah kha an ṭialmi kha a va khat dih ko hnga nain mah cu bia cun ṭhawnnak ummi si loin Bawipa nih a chimmi bia a nungmi a si ca tu ah khin ṭhawnnak a ummi cu a si. Mah cu Bawipa Pathian ṭhawnnak theih kha biatak theih tiah kan timi cu a si. Bawipa nih a chimmi, Bawipa nih a kan chimhmi bia hngalh kha biatak hngalh tiah kan timi cu a si. Verse 36 nak kan hmuhmi cu Fapa nih nannih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Bawipa nih a cathiang a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zeitluk hmanh in ṭemṭawn mi si law Bawipa bia nih a kan timi cu Fapa nih nannih kha aan luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. If the Son sets you free, you shall be free indeed. An luatter hna ahcun miluat cu nan si taktak lai ti kha a chim duhmi si. Kum 30 le kum riat mizeng mipa kha Bawi Jesuh Khrih nih damnak a pek i kum 30 le kum riat chung ṭemṭawntu a dam lonak vialte khan a luat ko. Mah cu bantuk cu Bawipa ṭhawnnak tiah kan timi cu a si. Tuchun caan ah hin zei nih dah an ṭemṭawn ti ka hngal lo sinain ka hngalhmi cu hi thawngṭha Bawipa nih chim awkah ka lungthin chungah a chiahmi cu hika hmun na rat tikah thawngṭha na ngaih tikah hin nangmah nih na herhmi um ruangah si lai ti cu ka zumh hrimhrim. An ṭemṭawntu zeidah si ka hngal lo, nangmah nih na hngalh, na Bawipa nih a hngalh. Cu an ṭemṭawntu hna cu Bawipa nih kaa khat a chim ahcun Na luat cang ti an ti si ahcun na thih hlan lo, nan thih hlan lo, nan luat kho hrimhrim lai. Luatnak tiah kan timi cu Bawipa sinah ummi cu biatak hngalh tiah kan timi cu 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 a si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna lai. Freedom. Mah hi luat tiah timi hi zultu hna vei Judah miphun pawl a chimmi pawl nih khan an i palhmi cu kannih cu Abraham tefa kan si ti a tanglei khan kan vun hmuh. Annih nih an ruahnak ah cun political freedom Rom cozah pawl uknak luatnak hin an ruah i Bawipa nih a ti hna cu a si lo. Hi luatnak tiah ka timi hi sualnak in luatnak kha a si tiah a ti. Biatak kan chimh hna verse 34 ah a sualmi paoh cu sualnak sal an si tiah a ti. 41 le 44 ah timi cu nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a leh hna. Nan pa tiah a timi cu 44 nak ah nannih cu nan pa khuacia fa kha nan si. Caan tampi cu kan luat lonak hi khuachia nih Satan nih a kan ṭemṭawn ruangah khin rak si ṭheo tawn. A kan suaimi thil pawl, drug pawl, zu pawl, kuak pawl kan timi vialte zong khi kanmah te nih tuahmi Satan nih a kan hlennak kha kan rak zulh tawn ruangah khin a cangmi khi a si tawn. Innchungkhur khar ah nu le va zong a herh lo le a herh lo ah kan i sikmi kan fale zong a herh lo ah kan rak hna, fale hna zong nih nu le pa hna zong kan duh paoh kan timi hna khi Satan nih kan pa a simi Satan nih a kan chimhmi bia kha kan i zumh ca khin a si tawn. An ṭemṭawntu te kha nangmah na si pek ah na chungkhar si pek ah an ṭemṭawntu te kha nangmah nih na hngalh. Mah cu an ṭemṭawntu kha ho nih hnekmi a si maw? Silole na pa Satan bia naa zumh sual i dah atu bantuk khan ṭem nan si, atu bantuk khan cikcin bantuk khihmi nan si ti hi na lungthin chung te khan van ruat hram law. 34 nak te kha biatak kan chimh hna, a sualmi paoh cu sualnak sal an si tiah a ti. Cu sualnak sal cun luat ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Satan nih hlen lengmangmi duh paoh thuimi si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Summer lio ah England ah kan kan sianginn program in kan kal i kan president pa nih a kan timi cu siangpahrang vialte lak i siangpahrang fanu le fapa nan si si ahcun nan i zumh taktak si ahcun zei ruang ah dah siangpahrang vialte lak i siangpahrang i a fanu le a fapa bantukin nan um lai lo tiah a kan ti. Zeizong vialte a ti khotu cu kan Bawipa a si tiah kan ti, kan rak biak i kan thangṭhat i kan pa kan pa tiah kan ti ṭung na zei ruangah dah Satan nih a duh paoh ah kan thui lengmang ko rih lai. Mah cu Satan cu tei khawhnak ding ah Bawipa nih a ti khawh lomi a si hrimhrim lo. Mah cu a tei kho lotu cu Bawipa a si hrimhrim lo. A tei kho lotu duh paoh thuimi cu kanmah tu hi kan rak si deuh. Taluk ah missionary pa a kal ti an ti thawngṭha bia a chim a chimh hna i a thawngṭha bia chimmi kha an, an, an lung a lut tuk i Pathian bia a chimh hna tikah an lung a lut tuk i zumtu ah an van i cang. Thawngṭha bia cu a van chim deuh deuh, a van chim deuh deuh. Pakhat pa nih Taluk pa nih cun siapa mah hi thawngṭha bia hi zeitik ah dah phuan a rak si cang, zeitik, zeitik ah dah nan rak theih tiah a ti. Kum thong hnih lio ah khan a si cang ee, a rak cannak hi tiah a ti. Cu pa nih a timi cu, cu Taluk tar pa nih a timi cu zei ruangah dah atu ceu lawng nan kan chimh? Kum thong hnih rau cang na ti zei ruangah dah atu ceu lawng ah hika hin nan rak kan chimh tiah a ti. Cu pa nih luatnak a hmuhmi kha a tlai tuk cang tiah a chim duhnak khi a si. Pathian bia nih a tuah khawh lomi um lo. Pathian bia cu Pathian nih thluachuah a pekmi si, ṭhawnnak a ngeimi si caah cu bia nih cun luatnak an pek khawh hrimhrim lai. Tuchun caan ah hin a kan ṭemṭawntu bik hi ṭihphannak a si kho men, Zeidah kan ei lai, zeidah kan din lai, kan rian zeidah lawh lai, kan chungkhur khar zeidah kan lawh lai, kan fanu kan fapa hna zeidah an lawh lai, atu lio i ka lungre theihnak kha zeidah a lawh te lai, kan Khrihfabu kan miphun zeidah kan lawh lai ti hi thinphannak zong um khomi a si. Bible ca ka rel ah ka khuaruahhar ngaimi pakhat cu Bawi Jesuh Khrih a zultu khual an tlawng i rili cungah thlichia nih a den hna i Bawi Jesuh Khrih sin ah an um ko. Bawipa Jesuh Khrih cu a pawng te ah an um ko nain an thin a phang tuk i an hlo Bawipa tho tuah kan thi taktak cang lai zeidah thu thluahmah cu na nang hilh ko ti an ti. Bawipa a tho i thlichia kha dai tiah kha ti a dai taktak. Cu cu Pathian ṭhawnnak cu a si. Khua ka ruahmi cu zei ruangah dah Bawipa cu an pawng ah um ko, Bawipa cu an zulhmi cu an zumh ca si ko na zei ruangah dah an thin a phan hnga ti ka ruah tikah a tanglei te kan hmuhmi te cu mah hi pa hi hodah a si? Thlichia zong nawl a pek i an dai ko hodah a si tiah an ti. Cu nih cu a langhtermi cu Bawipa cu an zulh ko, Bawipa kha an zumh ko nain Pathian Bawipa Jesuh Khrih a ṭhawnnak kha an i fian lo caah a si. Bawipa na rum na zumh ruangah zumtu na si ruangah hi thawngṭha hi na ngai i cu thawngṭha na ngaih pah ko bu zong cun ṭihphannak nih aan ṭemṭawnmi si ahcun Bawipa na zum ko na Bawipa ṭhawnnak a lianngannak na hngalh lo caah si lai ti hi zumhnak ka ngei ve ko. Mah cu Bawipa ṭhawnnak tiah kan timi cu duh tik caan paoh i Bible rel duh tik caan paoh thla cammi zarhkhat ah voikhat hrawng pumh huam sasai lo i ratnak in cun Bawipa kong cu Bawipa ṭhawnnak cu Bawipa lianngannak cu theih har ko lai. Bawipa lianngannak theih khawhnak ta ding cu amah he zungzal i pehtlaih lengmang kha auh caah miluat si cu a har ngai ko lai. Miluat si na duh si ahcun Bawipa he i pehtlaih hi a rak biapi taktakmi a si. Zaangfahnak tein air freshener le motor kong te kan van chim ta lai. Ka chimnak nakin hmanthlak te kan hmuh khan ṭha deuh lai dah tiah ka ruat i projector nih van kan piah ta seh law. Mah khi ah khin a hmailei motor khi maw a ngan deuh Motor hmuinak air freshener dah a ngan deuh ti khi in hal hna ding law titi zoh ah khin cun air freshener khi a ngan deuhmi a lo. Sinain mah khi air freshener khi a hmailei i orhlei kam te ummi motor chungah khin chiah awk te a si. Zei ruangah dah kan mit ah khin air freshener khi a ngan deuh i motor khi a fat deuh kan ti si ahcun air freshener kha kan i naih deuh caah a si. Motor khi kan i hlat deuh caah a si. Kha thawngṭha kan kir ṭhan lai. Zei ruangah dah ṭihphannak na ngeih i zei ruangah dah nihin ni chun caan ah na thin a phan rih kan ti si ahcun na thinphannak na ṭihphannak vialte kha nangmah pawng te an um i Bawipa he nan hlat ca khin si ko. Bawipa hi i naih u law Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhawn a lianngan zeitluk in dah santlai lo tete zong a kan dawt zeitluk in dah misual hna zong a kan dawt ti thei law mah khi bantuk ṭukṭak nih khin cun aan dawn kho hrimhrim lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa he zeitluk in dah nan i naih nan i hlat timi nih khan na piahtana zeitluk in dah a hmet a ngan ti kha lai rel ko lai. Nan Khrihfabu zong nan pawngkam zong khan va zoh tawn hna nan tonmi piahtana khi a khat cio ko lai nain Pathian sinah a ra hratmi thla a cam hratmi Bible ca a rel deuh hrat cu lungretheihnak nan tonmi aa khah ko bu te zong ah khin an mirh kho ṭhiamṭhiam ko lai. Maka hna kha an fim hlei maw, an thiam hlei maw, an ṭhawng hlei maw, an hngal hlei maw, nemmam. Nanmah bantuk te kha an si ko. Zei ruangah dah an nih khawh an mirh khawh kan ti si ahcun Bawipa kha an pawng te um i an hmuh caah Bawipa nih a ṭha bik in a kan khaan piak ko lai ti an theih an hmuh khawh caah an mirh khawhnak kha si. Moses kha zei ruangah dah minung a million nih a hruai hna nain zei ruangah dah a hruai khawh hna kan ti si ahcun Bawipa he hmaiton tein bia an ruah zungzal. A hmaika ummi a piahtana kha a ngan tuk nain Bawipa hmaiton tein um zungzal caah a hruai khawhmi hna a si. Johan dal 19 ah kan hmuhmi cu vawlei sualnak cu keimah an ka zumh lomi hi a si tiah a ti. Thil fate kan i buaipimi hrawnghrang kan i buaipimi khi a ngaingai ti ahcun Bawipa nek khi dawk a si cu Bawipa zei rel lo hna khi a si cu ngaingai ti ahcun mah cu kan biakmi Bawipa cu kan zumh lo ruang hna a si maw ti khua ka ruat ngai tawn. Bawipa a ṭhawnnak, Bawipa a thil ti khawhnak kan hngalh lomi cu kan hlat deuh caah khan si. Salm 147 ah kan hmuhmi cu kan Bawipa cu a lianngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a hngalh ning hi tah khawh a si lo. Bawipa a lianngannak, Bawipa ṭhawnnak hi na hmuh khawhnak ca ding ah cun naih deuh hau, thla cam deuh hau, Bible rel deuh hau, thawngṭha chimi zong ngaih deuh, Bawipa he naa naih deuh deuh si ahcun a ṭhawnnak, a lianngannak na hmuh lai i cu cu biatak theih, biatak hngalh tiah kan timi a si. Cu biatak nih cun aan luatter lai. Mah cu cu you shall know the truth and the truth shall set you free tiah kan timi cu a si. Mino pawl zong ka chimhmi hna cu hmailei kong ah phan lonak kong a si. Atu siang ka kainak hi Dallas Baptist University ah a si. Mah khi luh khawhnak ca ding ah khin sianginn ah ka va kal i ka va ton hna i ka timi hna cu Bawipa nih a rem a ti si ahcun ka kai te lai i Bawipa nih a rem lo ti si ahcun a hnu ah ka kai te lai tiah ka ti. PhD cawn tiah timi hi ka no lio te hrimhrim in ka, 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 ka hmuh te lai tiah ka rak i sehchihmi te khi a si. Ka van chim duhmi te cu mah cu sianginn kai cu biapi tuk ah ka ngakchiat lio te ka rak ruah cangmi a si. Sinain interview an ka tuah zongah ka zei hrik ti dah zong a thak lo, ka zei hmanh a poi lo. A ruang cu Bawipa nih a ṭha a ti ahcun ka kai ko lai. Um rih seh a tiah ka ti ka um te ko lai tiah ka um caah zeihmanh phannak ka ngei lo. Ka nuamh ning le ka lungdaih ning hi khuaruahhar taktak khi a si. Hmailei na nunnak kongah a lungre theimi na um ve rih si ahcun Bawipa zum hmanh, Bawipa i bochan hmanh, Bawipa nangmah nih a ṭha bik na kan tinak piak ning in si ko seh tiah na ti si ahcun cu thinphan thlalaunak cun na luat hrimhrim lai. Tuchun caan ah hin zu le kuak le drugs le cell phone le hiti bantukin amah cu hna lo cun um kho lomi zong hi um khawh a si. Tuchun caan zong Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna cu kuatkhatnak Korin chungah 19 ah kan hmuhmi cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a ummi Pathian nih aan pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si, cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u tiah a ti. Tuchun caan i kunya kan khai kan thurh lengmang mi kan pum, kuak kan zuk i kan thurh lengmang mi kan pum, zu kan din i kan ritter lengmang mi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. Thiang Thlarau biakinn cu Pathian um umnak inn a si. Cu cu nangmah ta a si lo, Pathian ta a si. Bawipa nih a thisen in a nunnak in cawkmi na pum a si. Mah cu na pum cu thianghlim lo in chiah ding hi Bawipa nih an duhpiakmi a si hrimhrim lo. Cheukhat nih cun kuak phiat le zu phiat hi kaa zuam lengmang ko nain kaa phiat kho lo tiah nan ti lai. Tu chun zong ah cu cu a chimmi nan um ko lai. A zu rihmi, a ding rihmi nan si si ahcun, a hmawm rihmi nan si si ahcun nan chim ko lai. Nanmah hlan ah minung a million million in kuak le zu le khainial ti poah aa phiatmi an tampi cang. Khaini belte cu ka thei lo a ruang cu vawleicung pumpi nih tonghmi si kanmah Laimi hrawnghrang si tikah kuak le zu cu a phiatmi a million an si cang. An i phiatmi hi zu hi nanmah nih nan dinmi zu te khi a si ve ko. An i phiatmi kuak hi nanmah nih an, nan zuk cuahmahmi nan i phiat khawh lomi kuak te khi a si ve ko. Zei ruangah dah nan i phiat khawh lo? Zei ruangah dah kan kaltak khawh lo? Cathiang ka van relmi chung te khan van nolh ṭhan ka duhmi cu mi fapa nih nannih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak ko lai tiah a ti. Cu luat taktak na duh si ahcun nangmah te nih na ti khawh lo kha naa theih si ahcun Bawipa sinah kal i Bawipa sinah zaangfah nawl i a herh si ahcun rawl zong ulh i thlacam ahcun Bawipa nih an luatter hrimhrim ko lai. Kum 30 le kum 8 a zaw a zeng cangmi pa kha Bawipa nih kaa khat tein a luatter ko. Bawipa kha bawm dah khal hmanh le Bawipa hi hin luat ka duh ko tiah na ti si ahcun Bawipa nih an luatter hrimhrim ve ko lai. Cucu Bawipa nih bia a kan kamhmi a si. Mah cu luat khawhnak ca ding ah cun Bawipa kha bawmh hal a hau ve hrimhrim. Chungkhar kong zong hi chim ka duh. Voikhat cu pakhat pa um an ti. An marriage certificate kha tin a zoh i sau tuk te kha a zoh cang i an nu kha a lunghring an ti. Kan pa Zeidah cu tluk tluk cun na zoh tiah a ti. Kan marriage certificate ka zoh tiah a ti. Zei ruangah dah cu can can cu na zoh tiah a ti. Expiration date hna um hnga maw tiah ka zoh ee tiah a ti an ti. Exp kan i ṭhit um tikah min thutmi cu expiration date um lo khi ti ko u. A dih cang ti um lo thih hlan tiang ti chim duhmi kha a si. Tuchun caan zongah hin minung kan si bantukin nu le hna a lung a dong ngai cangmi nan um ko lai tiah ka zumh. Pa le hna zong zeitik tiang khi dah ka van hnek khawh lai tiah timi khi nan um ko lai dah tiah ka zumh ko. Fale hna zong nih ka nu le ka pa hi zeitik tiang dah an umṭi khawh te hnga tiah thinphang tein zohmi nu le va zong nan um ko lai tiah ka zumh ko. Baibal ca nih a kan cawnpiakmi tein thazaang pek kan duh hna. Efesa dal nga chungah relnak 21 in 28 tiang kan hmuhmi cu Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Verse 22 nak nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantuk khan nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupi le cungah nawl an ngei ve. Nupi le hna nan vale tangah i dor u tiah a ti. Hi Bible ca ka rel hin pa le hna si cu nu kan nu nan lungthin chung te kan nu Bible ca chimmi cu ka bak kan si ko. Na ka upat ma upat lo tha te ruat than tuah ti khi nan pawng ah bia vai zaih khawh si law nan ruah bak hna lai. Pa le Paul cu tu lio ka van chim ah ka van rel lio ah hin cun nan lunghmui ngai la si bak. Bible ca hmaan bak nan ti lai. A tanglei ah a van timi cu verse 25 nak ah vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrih nih Khrihfabu a dawt tiah kan timi hi a nunnak pek bak khi a si. Pa le hna rian kan ṭuan i paycheck kan rak ṭinpi i inn le lo ca herhmi kan tuahmi hrawnghrang lawng khi pa le rian a si nemmam lo. Pa le cu innchungkhar ah pa bik kan si bantukin kan nupi le hna, kan fale hna ei awk din awk an ngeih tiang lawng kha a za hrimhrim lo. Thlarau lei in an dam maw, an luat maw? Lungthin lei in an dam maw, an luat maw? Laimi nih kan kan theih khawh bik lomi cu kan ṭhannak nih a ngaih ve tikah sual kan phaw hna lo. Sinain kan chambau biknak cu kan fanu le kan fapa le hna, kan nupi le hna lungthin lei in an dam ding, an luat ding hi kan tuak chih tuk lo. Ei awk din awk, thil hruk puan ei um ah cu za ko ti hrawng khi kan si. Lungthin damnak zong hi a biapi taktakmi a si. Cu upatnak tiah kan timi cu Mirang nih an chim tawn nan theih ṭheo lai. Upatnak tiah kan timi cu i hlawh a hau. Respect has to be earned ti khi kan theih tawn. Siahcun dawtnak zong cu i hlawh lawng eh dawt ti khi si ve sehlaw ho vial dah aa daw kho kun hnga? Upat zong cu upat awk a tlakmi zong kan in upat hna lai tiah nupi le hna nih kan ti hna sal vale vialte ho khi dah upat awk a tlakmi cu kan si hnga? Kan i upatnak, kan i dawtnak, nunnak pek tiang kan i dawtnak a ruang cu Bawipa nih a kan fial caah a si ko. Mah cu bia, Bawipa bia nih cun chungkhar zong sersiam hram seh ti hi ka thlacamnak zong a si. Pastor Rogers nih a timi cu nu le va karlak ah kan piahtana hi a piahtana pi khi a si lo ti. Kan piahtana pi cu kan tonmi piahtana nak nak khin kanmah timi lungput kan ngeihmi tu khi kan piahtana a si deuh. Kanmah bian bia kal seh ti pa le nih kan ti, nu le nih kanmah bian bia kal seh ti kan ti tikah kan piahtana pi kha cuka cun um i kanmah pahnih tu kha kan i el cang tikah kan piahtana khi a si tawn ee tiah a ti. Cu piahtana cu nu le pa nu le va kan karlak ah hin kan tei khawhnak ca ding ah cun Pathian bia in Pathian he naih tein umnak hin a si lai. Cu nih cun nu le va karlak ah luatnak kan pek lai, pakhat le pakhat kan i daw deuh ko lai. Fale ca zong ah chim ka duh rih. Voikhat cu atheist Pathian a zum lomi hna nupa hna pahnih an um an ti. Cu nupa hna pahnih nih cun an fate kha fanu te kha pakhat te an ngeih i an fanu te kha thlacam an chimh lengmang ti si. Thla an camter lengmang, an chimh lengmang. Anmah pahnih tu cu Pathian zum lo, Pathian um lo timi an si caah thla an cam lo. A fanu te nih a halmi cu zei ruangah dah thla hi nan ka camter lengmang ti a hal hna i a nu le pa nih an timi cu nunzia ṭha te ngei seh ti kan in duh caah kan in camter. Tiah hoi cam ve lengmang ko sin voikhat cu a timi hna cu ka nu le ka pa hna kei hi ngakchia te lawng ka si, keimah te lawng thla nan ka camtermi hi a si awk si lo. Nanmah keimah pi lawng mi rian nan ka ṭuantermi hi a si awk si lo. Nanmah tu nih hin pei nan cam deuh awk si, kan camṭi awk a si lo maw tiah a ti hna an ti. Cu hna nupa zong cu cu thawk cun thla an cam ee tiah an ti. Nu le pa cheukhat hna kan fale hi dakaw kan chungchuak kan fale hi a sining ahcun kanmah nih thla kan campiak hna awk, thluachuah kan halpiak hna awk a simi khi kan chungchuak kan fale hna tu thla an cam deuh cang hi. Cheukhat nu le pa cu zum lotu Pathian a um lo ti a timi hna bantukin thla zong a cam ti lomi, Pathian he zong pehtlaihnak zeihmanh a ngei ti lomi chungkhar zong um khawh ngai dawkaw kan si ve. A dang pakhat cu Bible relnak kong a si. Ngakchia pa te nih khan a nu le pa khi a hal hna. Ka nu ka pa makhi makhi cauk khi zei cauk dah a si tiah a hal hna. Bible ca kha Pathian cauk si, Pathian bia a si tiah an ti. Mah khi khi ka zoh lengmang i hohmanh zong nih nan rel lo, kan rel lo i Pathian cu kuat ṭhan awk si ee tiah a ti hna an ti. Mah cu bia te cu capo te a si nain khua a ka ruahter ngai. Nu le pa hna, Pathian bia cu luatnak kan petu ding biatak cu a si. Mah cu biatak cu kan chiah sawhsawh ko cun zeitindah kan chungkhar cu kan luat khe rua hnga? Cu ngakchia nu te nih a chim ning pungsan si ahcun kan Bible kan i chiahmi kha Bawipa kan hmang lo hi, nangmah tu nih rak i chiah ko kun tiah ti awk te khi kan si. Cu bantuk chungkhar cun zeitindah luatnak cu kan hmuh khawh rua hnga nu le pa hna? Kawlram lei in a rak kan tlawngmi siamah pakhat nih a kan chimhmi tuanbia te ka thinlung chung tein a caam peng. Chungkhar hna pakhat cu a ti. Zinglei he zanlei he khin chungkhar pumhnak an tuah lengmang i zinglei voikhat zanlei voikhat an tuah i zeitik hmanh ah an tolh bal lo. Zeitluk i an busy zong an tolh bal lo ti. Cu hna chungkhur khar cu an sin va kal zong ah hin vancung khua timi chi bantuk hi dah a si ko lai ti kan zumh kan ruah i kan i nuam tuk ve tiah a ti. Nu le pa zong ṭha tein ruah hau tiah ka ruahmi cu zan fate chungkhar pumhnak a ngeimi thla a cammi chungkhar cu le zarhkhat ti voikhat hrawnghrang punghman te thla a cammi chungkhar cu zeitindah kan i lawh ruangah Zan fate Bawipa sinah thla a cammi Baibal ca a relmi chungkhur khar le zarhkhat ah voikhat hmanh Pathian sinah thla a cam ṭi lomi chungkhar cu zeitindah kan i lawh ruangah? Fale hna kha Pathian sinah zan fate thla a campiakmi Bawipa he a tonter ṭi hna mi lengmang kan kan fale hna cu zeitindah zarhkhat ah zan khat te Bawipa he a tontermi hna fale cun an i khah ruangah zeitindah zan fate Bawipa sinah thluachuah halpiakmi fale le zeitik hmanh ah thluachuah halpiak lomi fale cu an i khah ruangah Nulepa hna, nanmah lawng si lo, fale hna zong fale hna kan rian cu nulepa hruainak tangte an nawl ngaih kha biatak nih a kan cawnpiakmi cu a si ve. Cu ti te cun fale hna zong nih nulepa hruainak tangte a um, nulepa hna zong nih kan chungkhar dihlak tein Bawipa he a bia he thlacamnak he amah biakinn thiang ah hmun khat te ratṭinak he kan tuah si ahcun cu cu biatak cu kan hngal deuhdeuh lai, biatak chungah kan nung deuhdeuh lai i cu biatak nih cun a kan luatter ko lai. Cucu Bawipa nih bia a kan kamhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun Baibal kan rel dingmi Biathlam dal kuanak relnak hlei chung in 21 tiang si le kan dihlak in dir hna usih law a bia ruah bu tein kan dihlak in rel hna usih. Cun vancungmi paruk khan muko cu a vun tum. Pathian hmai i a dirmi sui biakṭheng kap khan aw pakhat ka theih. Muko aa putmi vancungmi paruknak kha aw nih cun a thawh i, Tiva nganpi Zufrates ah hrenmi vancungmi pali kha thlah hna, tiah a ti. Vancungmi pali cu a thlah hna. Annih cu hi suimilam thengte le hi ni thengte le hi thla thengte hi kum thengte i minung vialte cheuthum cheukhat a thattu ding rat timhlamhmi kha an si. An rangcung ralkap hna cu nawi 200 an si tiah an ka chimh. Cun langhnak ka hmuhmi ah cun rangtum hna le an cung i aa citmi cu ka hmuh hna. An ṭangphaw cu mei bantukin a sen, serfia bantukin a dum i kat bantukin a eng. Rangtum cu an lu chiandeih lu bantuk an si i an kaa chungin mei le meikhu le kat kha an chuak. Rangtum cu a chuakmi hremnak pathum mei le meikhu le kat nih cun minung cheuthum cheukhat a thah hna. Rangtum cu an ṭhawnnak kha an kaa le an mei ah a um. An mei cu lu an ngei i rul bantuk an si. An mei cun mi kha an hrem hna. Hi hremnak phunthum nih a thah lomi a tangmi minung hna nih khan anmah nih an serchommi thil kha an mertak hlei hna lo. Khuachia biak kha an ngol lo i khua zong a hmu kho lomi, a theih zong a thei lomi, a kal zong a kal kho lomi biak kha an ngol hlei fawn lo. Cun an lainawn le an pumsa camh le an pumsa sualnak le an fir zong kha an i ngaihchih hlei fawn lo. Dihlak kan ṭhu hna lai. Nihin ah harnak a tongmi ca i chaw kan kholh dingmi hi a voi thumnak kan tuahnak a si cang. Voikhatnak cu Khuafo khua caah a si i a voihnihnak cu Chuncung, Hniarlawn le Tlanglo khua caah a rak si. Atu a voi thumnak hi Vantlang, Malsawm, Tiphul, Tlangzar khuali caah a si lai. Cathiang kan rel hna lai. Ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si. Hremnak cikcin kha chat hna u law, dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law, hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law, inn ngei lo misifak kha tlun inn onh hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulh phun cu a si. Rawlṭammi kha rawl nan pek hna i herhbau in khua a sami kha an herhnak nan bawmh hna ahcun nannih an zultu hna muihnak kha chun ceu ah a cang lai. Cun nannih cu keimah nih lam kan hmuhsak zungzal hna lai i thil ṭha in nan paw kan khimter zungzal hna lai. Caang 12nak saupi a rawk cangmi nan inn le nan lo kha Nan mi nih cun an remh ṭhan hna lai i hmasa a hlun hram ah khan an bunh ṭhan hna lai. A kuaimi thil kha a remh i a rawkmi inn kha a sa ṭhantu ti nannih cu nan si lai. Isaiah 57 caang ruknak in caang 12 karlak a si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, kan chuahkehnak Lairam, Kawlram ah chunmui a tlung i maw kan Pathian kan i thim ruangah si loin le mi tei duhnak caah ral kan thawhmi si loin kan inn le kan lo an kan khangh i kan thil le kan rian kan chuh i kan minung an kan thah i Bawipa nangmah biaknak run inn zong an kan hrawhpiak dih tikah Bawipa kan Pathian nihin ahcun kan ram te cu kan dawt tukmi le laihri kan i tannak hmun cu ralram ah ai chuah i kan u kan nau kan nu kan pa tampi hna cu Bawipa ṭihphannak in an khat. Inn le lo tlunnak zong ngei ti loin micheu cu Bawipa an inn lo a ciam. Micheu cu nangmah thangṭhatnak biakinn ngei ti loin an biakinn zong a ciam i micheu cu sianginn kainak hmunhma zong um ti loin sianginn zong a ciam. Bawipa a hlei in tuchun ah hin harsatnak a tongmi vantlang khuami hna siseh, Malsawm khuami hna siseh, Tiphul khuami hna siseh, Tlangzar khuami hna siseh an ca thla kan cam. Maw kan Pathian an i dornak lungpi nangmah na si. An himnak Pathian nangmah na si. Cucaah cun maw kan Pathian hi thil ngaihchiatnak an ton ruangah hin nangmah he an i hlatnak ah can sualnak hnga lo nangmah nih a caan a za na ti tikah hi harnak chung hin luatnak thar ni ceu dawh na tlanter ṭhannak hnga ding caah na sinah thla kan cam ko. Maw kan Pathian an temh innak vialte kan nih na fale zong nih kan hrawmpi hna. Tuchun caan ah cu an temh innak ah i tel ve dingin Bawipa kan kut ah kan i putmi chaw na hmai ah kan rak put. Hi chaw hi rawl a ṭammi hna caah pawkhimtertu ah nangmah nih thlawchuah ko. Inn umnak a nei ti lomi hna caah Bawipa dornak bawk te saknak caah nangmah nih thlawchuah ko. Cuticun maw kan Pathian a ṭap a hrammi mitthli kha lunglawmhnak mitthli ah a thlentertu chaw nangmah nih kan canpiak law Bawipa a rak putu na fale vialte kan nunnak zongah midang hnemtu kan si, midang rawl a hrawmhtu kan si, midang nun a cheutu kan si ti i theih in cu nunnak cungah lungdi a riammi na fale kan si khawh ve nakhnga kan zaangfah. Kan pekmi chaw harsatnak a tuarmi na fale hna caah a ṭhahnemmi chaw ah canter ko tiin a kan khamhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Sak khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Ka nunnak Bawipa ti si keimah nih ka phuahmi si. Mah hla thazaang kai lak ngai. Ngaitu hna zong thazaang nan lak lai ti zumhnak ka nei. Kan in zoh ah lawmhnak um lo ngaihchiatnak lawngte in a khat na beidong in um caan a tam nunchan ngei lo mi bang ka si hi thilrit chung in luat ka duh bawm khotu ko. Siseh Bawipa sin dah lo cun bawm khotu an um hrim lo. Harnak caan ah ka bawmtu, ngaihchiat caan ah nemtu Bawipa, dong loin a ka zohkhenhtu, a ka daw zungzaltu Bawipa. Harnak caan le lawm caan zongah Bawipa nangmah kan herh zungzal. Nang tel lo cun nun ka zuam lo, kan nunnak dihlak nang kan pek. Bawipa nang he umṭi ka duh, kan nunnak nih an ngai Bawipa. Na thiang thlarau in ka umpi, kan nunnak aa dong tiangin nunnak lam thar kha na ka pek. Hnangam lawmhnak in na ka hruai, zungzal in a ka umpitu, nunnak pek tiang dawtu Bawipa. Harnak thlichia tilet nih kan nunnak khu deng hmanhseh, ṭihphannak zei ka ngei lo, teitu bawi ka ngeih caah. Harnak caan ah ka bawmtu, ngaihchiat caan ah nemtu Bawipa, dong loin a ka zohkhenhtu, a ka daw zungzaltu Bawipa, nunnak lam thar kha na ka pek, nangam lawmhnak in na ka hruai, zungzal in a ka umpitu, nunnak pek tiang dawtu Bawipa. Nunnak pek tiang dawtu Bawipa. Chambau bu in ka rak sak ko na te kan Pathian sunparnak ca si ko seh tampi ka lo. Nihin cu June thla a zarhkhatnak a si. Kan tuah tawn bantukin June thla chung i a chuakmi hna le cun June thla a ṭhitumnak a tuahmi hna kan hawile ca zongah thla kan cam chih lai. Cucaah nihin ah a pummi chungah June thla i chuakmi kan um si ahcun chikkhat tein kan umnak hmun in hun dir ta u sih tiah kan sawm hna. Tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Happy birthday. Kan i lawm tuk. June thla i aa ṭhi-ummi kan um si ahcun chikkhat te kan dir ta lai. June thla aa ṭhi-ummi. Oh, khika khin. A si, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Happy anniversary. Kan zapi thla kan cam lai. Maw a kan dawtu kan Pa, nihin ah hin nangmah biak kho dingin nunnak damnak le caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ah hin na biakinn thiang ah kan rak chuak i kan aw in nangmah kan in thangṭhat. Na sinah thla kan cam, na bia kan i hrawm i cuticun kan thinlung nangmah sinah pekchanhnak, Kan ngeihchiah chawva in nangmah sinah pekchanhnak le cuticun kan caan nangmah sinah hmang in nangmah biak le thangṭhat khawhnak kan ngeih himi hi kan caah sunglawi tuk kan cohlang hram ko. Nangmah kan in biaknak le kan in thangṭhatnak nih hin kan nunnak ah ṭhawnnak kan pe sehlaw taksa in Thazaang a dermi nih ṭhawnnak le damnak kan hmuh i thinlung a dermi hna nih thinlung ṭhawnnak kan hmuh i thlarau thazaang a dermi hna zong nih thlarau in thazaang ṭhawnnak kan hmuh nakhnga sualnak nih a ṭemṭawnmi hna zong nih nangmah sinin luatnak kan hmuh nakhnga teinak kan hmuh nakhnga kan nunnak kan caan vialte nangmah kan in biaknak kan program vialte hi nangmah kut chungah kan in pek ṭhan. Bawipa kan Pathian, hi biakinn in kan ṭin tik zongah hin lawmhnak he ṭhawnnak he kan kirter hram ko. Ni nih kan theihmi na thawngṭha zong kan i nunpi i cu nih cun lam a kan hruai i teinak nun a kan hmuhter khawh nakhnga zong na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, nihin ah kan i pumhnak ah zun thla chung i a chuakmi hna kan hawile zong atu ah Bawipa na hmaika an dir. Nangmah nih nunnak na pek hna, nihin ni tiang zong damnak na pek hna, thluachuahnak tampi na pek hna caah kan i lawm tuk. Hmailei nunnak vialte zong nangmah nih lamhruai hram ko hna. An nunnak hi sunglawi tein man ngei bu tein a hmangmi an si i nangmah sunparnak zong a lamkip in a langhter khotu an si cio nak hnga ding caah thla kan campiak hna. Damnak le chansaunak thluachuah hmu ko hna seh. Cun zun thla i ṭhitumnak a tuahtu hna innchungkhur khar a sertu hna chungkhur khar zong Bawipa nangmah nih thluachuah pe ko hna. Nangmah nih innchungkhur khar na derhpi hna. Cucaah cun nihin ni tiang zong Bawipa an fek. Nangmah nih bawm ko hna. Innchungkhur khar ah van thluachuah lei thluachuah tling tein hmu ko hna seh. Nangmah nih innchungkhur khar umpi hna law, Satan rianṭuannak tukforhnak vialte chungin khamh hna law, innchungkhur khar ah daihnak, lawmhnak le dawtnak in a khat i cuticun nangmah sunparnak a langhtertu Khrihfa innchungkhur khar ṭha, innchungkhur khar nuam ah cang ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Naite zarh chungah kan Kan mino hna nangmah thawngṭha na bia ah i cia in khemh an kainak zongah hlawhtlinnak na pek hna caah kan i lawm tuk. Khem a kalmi vialte nangmah nih thluachuah pe hna law khem chung i an cawnmi vialte zong an i nunpi nakhnga ding caah le nangmah nih teinak nun an ngei i cuticun hmailei kar an hlannak ah nangmah ca a nungmi mino ṭha an si khawh nakhnga an dihlak te Thiang Thlarau ṭhawnnak he lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Mino khehmi cawnpiaktu na salpa zong nangmah nih hmang chin ko. Nangmah na sunpar lingannak caah na fapa hi ṭhawng chin in hmang chin law Cuticun Bawipa a innchungkhur khar siseh a Khrihfabu cung zongah nangmah thluachuah hi Bawipa tling tein pe hram ko ti zongin a ca zongah thla kan cam fawn. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo atu a ra laimi June Niruk in ni hra kar zong hi Elementary Vacation Bible School ngei ding kan si. Tlamtling tein an tuah khawh nakhnga le kan fale mino tampi nih na bia ah an i cia i na bia in i tharchuahnak le na bia in ṭhawnnak nunnak an hmuh khawh nakhnga zong hi program zong hi nangmah kut chungah kan chiah fawn. Cun June ni 12 ni 14 kar recovery camp kan ngeih laimi cung zongah nangmah thluachuah um seh law minung tampi nih nun thar chuahnak nun thlennak thazaang ṭhawnnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam piak fawn hna. Maw Bawipa kan Pathian kan mino hna kan fale hna college university in siseh high school middle school elementary school in an siangkainak vialte zong tu kum khat chung tlamtling tein na limter hna caah kan i lawm tuk. Atu siangkhar chung zongah sullam ngei ngai in caan an hman khawh nakhnga ding caah kan fale vialte an nunnak zong nangmah kut chungah kan in pek. Nu le pa hna, mino hna, pawcawmnak rianṭuanmi vialte hna zong an rianṭuannak le an umkalnak kip ah nangmah khuaawng pem hna sehlaw a himbawm tein an tlun an kal i rian an ṭuan khawh nakhnga ding ca le an kawlhawlmi chungah Bawipa an hmuhmi chungin nangmah sunparnak a langhtertu le innchungkhur khar le miphun le ram cawmtu ah Bawipa thluachuah pe ko hna. An rianṭuannak company cio zongah nangmah thluachuah Bawipa um ko seh. A hlei in private business a tuahmi hna, dawr siseh, restaurant siseh, a lamkip i a phunkip rian a tlaimi vialte hna zong nangmah nih thluachuah pe ko hna. Khuaawng tonter ko hna. Nangmah upat bu te he ṭhanchonak rian an kawlnak ah zumhtlak tein Bawipa an ṭuan i cuticun Bawipa an ṭuanmi hmun ah theipar tampi an hmuh i ṭhanchonak nganpi a hmu khotu an si i Khrihfabu le miphun a sersiamtu zongah thluachuah na pek hna nakhnga ca zongah thla kan cam fawn. Maw Bawipa, kan Khrihfabu chungah a zaw a fakmi vialte hna zong damnak an hmuh khawh nakhnga zong thla kan campiak hna. Atu lio ah hin sizung ah a ummi hna Reverend David Sui siseh, Pu Biak Za Thawng zong siseh, Bawipa nangmah nih zaangfah hna law damnak pe hram ko hna tiah thla kan cam. Cu lawng si loin taksa zawtfahnak nih a ṭemṭawnmi hna, a hleiin cancer in a zawmi hna, Pi Ni Hlei Sung siseh, Pi Ni Meng siseh, Pi Tin Rem Iang siseh, Pi Ni Hniar siseh, Pi Khuang Ca siseh, Pu Nawl Hrang siseh, Pu Ngun Sang Mang siseh, Isak Van Uk Hmung siseh, Moses Cung Lian Thang a siseh, Bawipa kan Pathian an min kan chim khawh lomi hna kan hawile vialte an dihlak Bawipa nihin ah hin an nunnak nangmah kut chungah kan hlan. An zawtfahnak an intuarnak vialte nangmah kut chungah kan chanh. Bawipa run zaangfah ko hna. Damnak ṭhawnnak luatnak run pe hram ko hna. Cun zawtnak dang in nih a ṭemṭawnmi vialte hna zong nangmah nih Bawipa damnak pe cio hram ko hna ti zong in thla kan cam fawn. Maw Bawipa kan Pathian, nihin ah hin zalong tein lunglawm tein hika hmun ah hin khua kan sa kho. Laimi a kan dawtu, innka a kan onhtu, kan i dawrnak America rampi zong thluachuah pe hram ko. A hlei Indianapolis i zunglei rianṭuantu hna, sizung lei rianṭuantu hna, sianginn lei rianṭuantu hna, kan innpa chakthlang vialte zong nangmah tu nih thluachuahnak tampi pe hram ko hna. Cozah zong nangmah nih thluachuah pe hram ko hna. Kan president zong nangmah nih thluachuah pe law, nangmah ṭihzah bu in hi ram hi a hruai khawh nakhnga ding caah na bia nangmah nih theihter law hngalhter law nangmah an zumtu zumtu ṭha si ko seh tiah thla kan cam. Kan miphun harnak fak tuk kan ton lio caan ah hin Bawipa nangmah nih kan zuan hnawh ko, kan bawm hram ko. Harnak a tongmi kan miphun chung i ram chungah siseh, ram leng ah siseh, a zammi vialte hna an i dornak kip ah nangmah nih himnak pe ko hna. Mizoram ava phanmi vialte a rak zohkhenhtu hna, Mizoram i kan u kan nau vialte zong thluachuah pe ko hna. Maw Bawipa kan Pathian, nihin ah kan in thangṭhatnak Bawipa nangmah nih nihin ni tiang lam atu tiang lam na kan hruai bantukin a tangmi caan chung zongah kan umpi lam kan hruai hram rih ko. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in bochannak nganpi he thla kan cam kan Pathian. Amen. nih dah an theih lai? Thawngṭha phortu um lo ahcun an zum lai maw? Teinak in zumhnak a um. Mitthli thli he thlaici vormi nih lawngah in thlaici an zun lai. An lungthin tum le saduhthah thawngṭha chim chim a si. Mi nih an chim bal rih lo nak unau kalnak kal a si. Cu rian cu Bawipa fialmi rian ram thar rian cu a si. Kan rian a si. Nunnak lam ah hngal lomi ca lam chimtu kan si. Biatak a hngal rih lomi ca chimtu kan si. Jesuh cu Bawi a si tiin an zumh nakhnga chim ding a fialmi kan si. Mitthli thli he thlaici vormi nih lawngah in thlaici an zun lai. An lungthin tum le saduhthah thawngṭha chim chim a si. Mi nih an chim bal rih lo nak unau kalnak kal a si. Cu rian cu Bawipa fialmi rian ram thar rian cu a si. Kan rian a si. Pastor Lal Cung le Pastor Hrang Cung hin kha zaangfahnak tein. Kan caan a vun i tet deuh ngai ko nain lungsau thinfual tein cun fale kan ngei dih ko bu ah kan fale len Sunday school ah ummi pawl hna kan nu le kan pa le kha cawlcang tuk lo tein thinphan lo tein Sunday school sa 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 sama te nih ṭha bikin an cawng ko hna, an in zohkhenh piak ko hna. Zalong tein thinlung tak tein kan hmang ṭi hna lai ti kha pakhatnak te ma cu vun sawm ta kan duh hna i phaisa khawl um lai lo, zeicahtiah cun atu nai te i kan kholh cangmi kha miharsa bawmhnak ṭhiamṭhiam si caah mah kai kan khawlmi tu kha a kan rinh ti kha cuang cu vun thanh le vun chim kan duh. Bulletin ah kan hmuh Bawipa zanriah ti si. Bawipa zanriah ti cu tampi chim hau lo nan theih ko lai. Bawipa bia kan ti Bible ca si. Atu cu Bawipa zanriah dawtnak vialte lakah a ngan bikin a kan dawtnak, a sang bikin a kan dawtnak, Baibal nih a kan cawnpiak. Mi pakhatkhat nih midang caah dawtnak ngan bik a tuah cu an nunnak pek a si a ti. Bawi Jesuh nih a kan dawtnak hi a sasawh in a langhter lo i a pum hrimhrim in thih tiangin a tuarnak dawtnak a ngan bik a kan peknak kha atu ah hin kan hmang hna lai. Baibal ka rel lai, ka rel dih in thla kan cam lai. Baibal kan rel lai. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawizan ah khan chang kha aa lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha aa lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah a kan pekpiak ko seh. Hihi ICBC zanriah a si lo, a biathiang kan rel, Bawipa zanriah a si. Cucaah zeibu dangdang nan um zongah nihin ah Pathian thangṭhatnak hmun ah a rak chuak i hi Bawipa zanriah hrawmnak aa telmi paohpaoh nan dihlak in hmunkhat te ah hmangṭi dingin hika hmun hin kan in sawm hna, thla cam hna usih. Dawtnak Pathian velngeitu kan Pa, atu caan tawite chungah na fapa zanriah hmunkhat te ah kan i hrawm hna lai. Hi zanriah kan hman lai tikah a kan phawtu, kan sinah khua a run satu nangmah hrimhrim rak si law, cuticun hi na fapa a pu mai ah changreu a thi ai ah cuhang kan hman dingmi hi a hmangtu pakhat cio kan caah a thar in thluachuahnak na kan pekpiak i na fapa nih a kan cah bantukin ka rat ṭhan hlan tiang keimah philhlonak ah rak hmang u tiah a kan ti bantukin hi vawlei cung kan nun chung vialte ah na fapa nih a kan dawtnak a tuarnak Bawipa a ruat ṭhantu le a hngaltu le a nunnak ah aa ngeihtu kan si khawh nakhnga nangmah lila nih Thiang Thlarau Thianghlim in kan sinah khua run sa law kan phaw kan pe ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Upa pawl kha zaangfahnak tein ka hin rak chim. Kan Bawipa cu an roi zan ah khan chang kha a lak i a cheu i hihi ka pum a si, nanmah caah ka khuaimi a si, i lak u law ei u, tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih in hrai zong kha a lak i, hi hrai hi nan caah ka thletmi mi tampi caah mi tampi sual ngaihthiamnak caah a si. Hmunkhat te ah i lak u law ding u, keimah philhlonak ah, tiah a kan ti. Upate nih nan sinah an rak ken lai i kan tin cio dih tikah hmunkhat te ah pumpak thlacamnak he kan hmangṭi te hna lai. Cu chungah hla 254 kha kan sa te hna lai. Zo tuah Kalvari vailam cung i mi zakip ca nunnak thi a luang. kan hrai kan tinhmi kha aa dang cio kho caah a cung bik kha changreu salai i a tang kha hang salai kan dihlak khen hna usalaw kan kut ah a phanh cio tikah hmunkhat tein pumpak thlacamnak he kan hrawm te hna lai. Kan kut ah changreu kha i phan dih sehlaw cun a ting lomi hna kan um ahcun kan kut vun thliar u selaw upa te nih an in pek ṭhan te hna lai. Kan tin dih kan i lawm cun changreu zong kan kut cungah a phan dih. Hmunkhat te ah pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Kan Pathian na kan daw tuk hringhran. Na fapa ngeihchun kan caah sianlonak ngei lo tein na kan pek i cu na fapa nih dawtnak ngan bik kan caah a kan tuahpiakmi cu a nunnak pek hi si. Cu nunnak a peknak philhlonak ah a pu mai ah changreu hmunkhat te ah kan hmang hna. Dawtnak ngan bik a si caah na fapa cungah kan i lawm. A hmangtu pakhat cio kan ca zongah a thar in thluachuahnak kan pekpiak law tunu hmailei hi vawleicung nunnak na kan hlanh chung vialte ah na dawtnak philh lo tein le cu na dawtnak cu midang ca zongah a hrawmh kho vetu nun a ngeimi kan si khawh nakhnga hi changreu kan hmanmi hi pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun vun kheh ṭhan u sal kan kheh dih ah kan i lim tikah hmunkhat te ah kan hrawm te hna lai. A khe har ngaingai, dusa te khi vun khe ko. Kan kan khe dih ahcun pumpak thlacamnak he hmunkhat te ah hmangṭi ṭhan hna usih. Kan Pathian na biathiang nih a kan cawnpiak. Hi vawleicung a nungmi na fale vialte kan sualnak hi senduk bantukin na hmaika ah dinnak, felnak, ṭhatnak pakhat hmanh a ngeimi a si lo. Sihmanhsehlaw na dawtmi na fapa thisen nih cu kan sualnak cu hawhra bantukin a ranter caah nangmah cohlan khomi fa ah a kan canter caah na fapa thisen a thletmi a luantermi cungah kan i lawm hringhran. Sual ngeithiam fa kan si, na kan dawtnak Bawipa a hngaltu, a teptu kan si caah kan i lawm hringhran. Hi bantuk dawtnak na fapa nih a kan tuahpiakmi thiannak hi nitin kan nunnak ah Bawipa kan i tlaih i nangmah hmaika ah cohlan awk tlak in a nungmi kan si zungzal khawh nakhnga Misurhang kan hmanmi hi pakhat cio kan caah a thiangmi ah canter law tunu hmailei kan nun lainak vialte chungah nangmah dawtnak chungah thianghlim tein a nung khomi cohlan awk tlak zungzalmi kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hrai kha kan phaisa khawl um lai lo caah ṭhutdan a tang te nan hmai zawn cio ah khin nan duh ahcun kaltak kho si nan duh lo le leng chuah zong ah ka kha khat ah hlon chih hlon te ko u. Bawipa ṭha zarkhat chung kan nunnak a him lomi ah a kan umpi. Dam le lawm te le him lo bawm tein nihin amah thangṭhat kho dingin a tlang thiang ah a kan phanter a kan hruai. Bawipa cungah kan i lawm. Tuhnu zarkhat chung hnabei in kan nun lainak zongah Thiang Thlarau thianghlim in kan hruai selaw zarkhat chung lungpi a sinak chungah himbawm tein kan chia selaw hi bantuk tein sunglawi tein hmaizarh ah amah thangṭhatnak hmun ah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak kan lamthluan ah Thiang Thlarau Thianghlim hei a kan hruai i a kan umpi daihnak, ngamnak, lawmhnak le thluachuah rel cawk lo he a kan dirkamh zungzaltu Thiang Thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ra i hmunkhate ah Bawipa thangṭhattu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun caam cin ko seh. Amen.